suarane sebing bing bing tung tung tung. Sing, coba jangan ini tukang bentuk ya. Ah, jangan tuk tuk. Ada bungut jangan dulu biasa tuk tuk. Coba coba serius. Tung tung. Dia bilang rukun. Lagu napa? Ih, mereren. Tung tung. Ah, sir. Dengar kedengar tukang gong sir. Tong. Tong. Baru pas gamelan. Cek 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 cek. Rasa kan? Suruh orang bangkong dah dulu. Mana, mana, mana lagi? Iya, Tok, tok, tok. Untuknya jangan coba, coba. Gangsulne pang manggung. Tok, tok, tok. Gangsulne, imilah len-len, ya kan? Tok, tok, tok. Ah, ada orang, nggak barengan, ceng-cengnya, cek. Jadi suat. Wuh. Barengan. Tok, tok, tok. Ah, barengan, cek, oke. Barengan. Tok. Eh, gila tuh. Nah, engke kena luar mulut. Nah, barengan ya nasi nih. Coba. Tok. Ya, onyang nih, onyang aja. Orang nak biasa ngandang penabuh nih biasa. Aja onyang gitu. Pak, Pak. Onyang sing milik nemu. Oyong. Pak. Ah, jangan gitu. Pak, Pak, Pak. Oh. Aduh. Barengan, barengan. Jangan sulit, jangan sulit nih, biasa. Biasa. Udah grogi biasa. Terus, terus. Reren. Tahu. Barengan jak nasi barengan. Sing congah di tiang. Oh, betul. Konden, konden. Sabar, nasi dulu. Cek, aing ngeras-ngerasan sebenarnya, Bang. Gua mulai bani. Sing adi len-len. Barengan. Ada kesiap-kesiap. Barengan kan santai, santai. Pokoknya nasi dulu itu bungutnya dulu nasi. Lah. Konden, wah. Cek, cek. Ini asal bikin mati, tapi sulingnya bukan. Jangan jalan terdepan, jangan giat nih. Bos, nok soloan nih. Nah, baru pas. Jadi cara orang nyambut. Barengan ada grogi santai kan. In this, kéné. Wah, paling karpet deh. In this world, Kondén di sini. Wah, sini. Kena. Tuh, tuh, tuh. Tadi ambel-ambel apa kabar? Biasa, biasa. Pang beneh, pang beneh. Ku jepokin. Dia sembilan kesiaman. Wah. Jag banyak. Artinya kelemah, jet-jet gini kan terus. Ini semua. Wes saklek pun aku. Sing dadi tawah. Saking riki sampean. Ini Taman Bali. Bangsat. Sekalian dia nggak di Jalan Bungkang. Kan rendang ya. Sampean saking Gianyar. Kepidan latihan tabuh awul. Bawai, wih, banyak. Aduh, dija luung ngigel nah. Akhirnya nang, tuni nak oyak ujan. Tukang terang di Manyar Sakti. Berarti yang tepuk tangan tuh tukang terang. Oh, hebat. Kasal gua ngayah di Umanyar nak demen artiné nak Umanyar bumi sugih. Sing kuangan nut. Uli parkir bawa jalan, wih. Tantangan luar biasa. Seret pecandangé ngaduin sing ada sing ngerti. Dongos payas baru. Baru 6 bulan itu nih. 400 juta punya. Dongos payas seret, nunas wédang lacur, dongos ngencah ya, Bang. Benarnya ada bangunan itu WC kayak bensin. Aduh, ini yang ya, Pak Bendahara. Pak, ini udah, oh, benda udah bisa ngomong deh. Oh, galang luar biasa. Itu di Jabo. Pak Dangin ini kan, mulu dalam gitu kan. Oh, sing tadi len-len ngencah. Bangke bisa. Itu cepung nih. Dados ini ngencah, Pak. Dados, senengken kasal bunak dini orang dados aman berarti. Cerai bebas, mulai yang nunas ajangan ampun penyanggra duwe lu hebat lagi ring Manyar luar biasa ngajegang seni dan budaya, menghargai seniman begitu luar biasa. Suksma banget semeton titiang sami. Ngulang di Manyar niki saudara ten misi watangan. Ten dados sepi ada sing bani. Hah? Sing orang sing dados, orang yang sing bani. Udah kungkang pernah lebat, benten watangan isi waktu niki. Lebat. Niki tuh misi. Wah, betawang Manyar lihat kelas nduk. Jadi, jani nak sing jaman mungkin aing bangké-bangkéan, nak sing ada nak ngerunguang, tapi makada apa jamané kerauhan jaman. Cara jumah kan sing nawang Taman Bali, pura pedadian ajak 21, dadina ajak 16 kerauhan. Masih bin lima san, termasuk tiang bin lima. Kéngkén jadi caranya terpaksa milu pura-pura kerauhan. Daripada sing manduman. Ané kerauhan mau pasti, ini sing mandu kerauhan pasti cewek. Makanya mesti konyang, mau internet komando. Wah, bareng wah. Kerauhan ini nempo-nempo. Uli gidan sebetulnya asal buat cewek kerauhan pasti gini. Ya. Sing ngerodak nih sih ya. Kenyal ibunya pula sangat itu biasa. Rumah deh gitu. Wah, gedak basangnya kéngkén gini caranya. Tunasan gede sing nyak. Tunasan dupa sing nyak. Kéngkén caranya terpaksa ngisi bagian. Saruan tapi wah mendingin, mendingin, mendingin. Saruan ngisi becik deh. Pilihnya juga. Kesel makanya, iya, batu betara tedung. Sing bani macam-macam. Serep. Cuma bangkane cek. Oh yes, dong kerauhan. Cewek bangsat tuh. Ya kita mau ngusak budaya lagi di Bali, padahal kerauhan tuh nggak unik. Dija-dija sih. Di Bali kan ada kerauhan, makanya jani liu semeton di Bali ini terkontaminasi budaya luar. Ada milu ke India, apa makanya? Karena Hindu tuh uling India, koné. Uling India, India ke Jawa, udah ke Bali, udah ke India dia beli Bali. Di India ada kerauhan sing ada. Taén tepuk salurkan kerauhan, yo, sing taén. Lalu sing negara gogoh sing taén. Nah, itu namanya karena uniknya Bali sing ada lénan. Karena semeton India dikirim banjar. Malih pas wénten téngklung itu bikin. Hah? Engkén nanti kolok sing nawang unduk zaman ini. Oh, kerauhan itu beda nggih. Ada ngajang-ngajang. Oh, kelapa. Unik, dija ngalih gitu. Sing ada, dini kan ada di Jalan Kutang, ada téngklung, riki wénten anu ngajang nyoh gitu nggih. Oh, jumah tiangé sing ada apa gitu. Nah, unik, dija ben ngalih. Nah, karena ampunang. Ini tepuk ragu-ragu ini ngerti, ngerti.